Hello, hor kaham, tai jotono lamsogo ani kwtal vlog o. Bisi kwtalni 2024 tini se puila ang video khlaijago. Tai ko ang tabuk mui songnai tongo, horni mui, agura bano romani, abono mosdeng baja khlai chasinai, hwnkhe moso rok, piyaj rok oro huli paikha jotono. Hwnkhe tabuk ko ang thok rwnai ta karai o. Hwnkhe jotono to mui songna rwngo na, hwnkhe ang oro som rok, mosla je tongma rok ri rwkha. Hwnkhe swtwi, mosla, piyaj, risum aswkno rwo. Belai rwkhe to thokya wngnai he da. Hwnkhe ang to mui bwswk songna rwngya, je ani muchungtwi no songo, je ang je uansugwi tongmani abo hai kheno songwi chao hwnkhe. Hwnkhe tabuk karai tung hinkhe thok rwsinai ta karai o. Hwnkhe agura no to swkang baji khlai paikha. Hwnkhe thok rwi rwgrakha. Hwnkhe ani mamui rok munbai khe nongno phunuk sinai ta. Final ani mui muni paikha iko. Hor kaham jotono, tini bola achukjak tong sinai. Next day, dibor kaham. Satung tungya, kisisa satung tungkha hwnkhe ah jaga o no mami mai kisa tongmani lamwi ri rwkha, tok bangmani hai tok chasukha. Hwnkhe tamo khainai mai naitwi twi no ang bo tongna selero hwnkhe bo kisa video swnamkha. Tai ani vlog to bisi logya haino time kom kom si, tai minute kom rok se hwnkhe ba. Hwnkhe chini takhum rok norok nai naidi. Kwchangjagwi borok bo bwswk khe bachai tonglaikha. Hwnkhe norok hai kheno ani vlog nai tongdi, jotono hambai.